Nwng kuitari tang sini kopal? 20 taka, bati khobai ni tamano bati. Muyara labai ga de. Hello guys, good morning everyone. Welcome back to the ITS Explore Tiprasa YouTube channel. Salbrum brum nai tongnai viewers rokno haino hai tini ni kwtal video lam suk phiro. Tini ni video ni thumbnail tai title nugui norok saino mankha na tini ni video tamo nan thangwi tong. Hingke tini ni vlog video chengwi rijak kha. Tini to emne hingka khe watwi kwrwi kho tabuk swk jora. Emne hingka khe watwi phai mano. Nokha to somoi tongo. Tini bai hingka khe saltam kanai lagator watwi phaikha hingke. Pura salnwi to, tai phungni siming hor, horni siming phung, phungni siming haino hai hor, abo hai kheno lagator salnwi le kunu jaga nokhorwi maya kheno watwi phai tongkha. Tini bo phainai nokha jora twi hingka hingke belai kheno somklai tongo tabuk bo, je kunu somoyo watwi phai mano. Guys, tabuk blouse rok le subai gra kha ba, malik no call khai sagwi ani blouse paikha hinwi. Hello. Paikha bole? Blouse paikha. Birat, birat kosto wngkha. Khornwi tinta rok bachai ma sukha. Thik ase. Thik ase, sai rwdi bono, phaila phaidi na. Je yang ni thanai rok, borok train bai thanan tongmani. Obo se train direct thangya nai, Guwahati jora se thanai hinwi borok train ticket no cancel khai rwui, tabuk hwnkha khe borok flight bai se thangsinai bo tini. Tini sari koto flight kano saimaya borok. Aboni bagwi no miya blouse ni nokphang call khai sahormani ano. Tini ni bisingo je kunu babe rwkha hwnkhe belai kheno chanai hinwi khwna rwna tongmani se tini ma rw hwnkha hwnkhe ba horni 3ta o bwsai se ma subsi o blouse no. Je kunu babe complete khe rwna hinwi. Complete to wngwi paikha tabuk, wngwi pai no naphaidi hinwi sakha bongno. Hyderabad o rohorjaknai blouse subui complete wngkha, iko nugui mankha na, o colour kaisa tei o colour kaisa. Obo hwnkha hwnkhe miya horni 3ta somoi bwchaui ma subkha, phung aikha hwnkhe complete wngwi thangkha. Oboni iko naidi latkan bo hai design na naithokjakha nai naidi norok. I obo hai wng tongo ko. Iko bo hwnkha hwnkhe back side. Iko bo hwnkha hwnkhe bo front side. Iko bo hwnkha hwnkhe front side. Iko bo hwnkha hwnkhe bo back side. Obo hwnkha hwnkhe latkan obo hai. Swrapsa awar digi rogo berai nai nai gana. Thangya bo balok khaba. Tabuk to maini season. Khetorok chuai laio, mairok bol laio. Nai nai gana kisa. Tabukni o season rogo hwnkha hwnkhe belai kheno besto. Kheto khailaimani, kheto chuwailaimani, mai borlaimani, mai jabra sailaimani. Chini nokni bakhlai ya hwnkhe se malaio Jhulonto bridge. Ba kheto chuwainai ba aswkno, mai bolainai ba aswkno. Iko, iko. Kari pata, kari pata. Bujia rogo rimani, Chira bazar rogo rimani. Pura kheto kwplwng, borok bangmani tabuk. Mai bornai bo wmswkno, kheto chuwainai bo wmswkno. কই থেকে ধরছে? নালা? ও। Chachai hin. Chachai hinlai. Chachai hingra. Hello hingra. Mope le mope. Mope. Guys, haino hai watwi phaiwi tabuk pepek papak khe kwlangwi thangkha nokhla. Watwi, watwi. Phainai no phainai hai se. Tini bo watwi phainai hinwi nokno guarantee rwmani phung aidrobo. Iko phano phaikha. Nokhla rok pura harpek khai pepek papak khe kwlangwi thangbaikha. Nokha naigari nokha sommani. Tei phainai ko horo. Iko tabuk watwi kwlai tongo iko bwsak rogo. Ani khum top berajaknai wani swnammani 6 mas phano thangliya. Uri warwi pura ses khe rwkha jotono khuti rok tabuk phonwi iko jotono chobaikha. Wa bai swnammani kosto le kwbangma hai phano tikiya, 6-7 mas phano se tikiya na, pura uri war bai jotono nosto khe khibaio, aboni bagwi tabuk hwnkha hwnkhe sorni se swnam chinai top berajaknai. Urini bagwi pura jala wngsukha. Jesa phano swnam di, jotono uri warwi ses khe rwo. Urino bahai khe sari rwsinai, kunu phano chabwi maliya. Norok jodi no uri sarijaknai rok kunu ekta nong thani tongo hwnkha hwnkhe norok kisa comment section o comment khe sagra di kisa. Muya bwswk hin ta khokba de hin? Ha? 20 taka, bati khokbai ni tamano bati khlaio. Kutung bo boiler tonga. Thamini di waljak hino muya phaiphuru. Waya. Boro waljaknai. Bo, obo joto kisa lara bai khe bai khe sari. Saka di? Waya. Ta phal. Nong dormai, bwswk nong dormai? Nong dormai? Bwswk hino dam? Jora 50. Ta jora 50, borok lai ngo 10 taka rok phal tongkha. 10 taka oboni obo mo khai ogo lamani 30 taka logo. Ni muya 10 taka ongya de no? 10 taka ongya. Muya rok labai ka de. He? Computer, computer. Karela phi. Muya phalnai rok no. Muya phalnai rok no. Nino nogorai telangnai do. Telango. Nino thai chaino ekha muya. Ba. Telangna nangya. Nana ke khara. Muya bai, muya bai mai sar khe ongno. Aya khai phung nwng bai thangoi muya phainani ang. Phainani. Nwng bai baksa thangoi muya phainai ang. Mai bo sari thangna. Thamino waila nam lem ne khai. Waila. Udala doi. Khanam lai kintu muya phainai nok bai. Phurungni ching phaino ang. Ei, koirok phaikha, koirok phaikha. O bole dormai lana phaikha koirok. Khokba ring gamong thaisa? Khokba? O, jura 50, jura 50. Dap gong ya tui. Na tang khogoi phal mangalak de bo. Tang khogoi holdi bong khogoi rokno. Tang khogoi. Laksu sanani bong bo. Bo rar rang kwrwi, 10 taka si phung. Bo saka holdi phung. Ese. Hey! Singer malaikha. Gana sabna nanglai tini lai se. Nang khala nanglak tini. Ni ulata ulata tongo tini ai se. Nang gan rachapna nangnai. Nang gan ma rachapnai tini ai se. Hemdi, wakhan dugan hemdi. Wakhan dugan hemdi. Gan ma rachapnai tini lai. Romoi to phikya ang bono. Tini gan ma rachapnai suja. O na kon joto sai tongo gan ma rachapnai no. Do lai to lai to asok di. Oi, oi, boro ya, boro ya, duk si gan ma rachapnai. Rachapdi, rachapdi. Tang saramo khai rodi. Rodi, rodi. Riyang gan thaisa phung rosidi kopal. Ha? Basuk, basuk. Sagadi. Sagadi babu tang ta ongsai tongkha aro. Tini. Birat rakha tiki ongsai tongkha tamo jani. Dam sadi. Dam sai khe bai khe lajana. Ha? Busuk muya. O bole sing dong ai jang basuk hinai. Ha? 20 taka. Ei, tabuk se nai. Bano khai tai saya sido. Ang bai rolai jak ro kwrwi bole nwng. Nwng ang bai rolai jak ya bole. Nwng ang sakai khe khe jaga na khorbo khe sasi kopal. Tai khe khe ongsai tongo kuitari ongha nwng moi khe bolai. Nwng kuitari tang sini kopal. Acha mir kuitari ongha nwng. Jota aro nyok je bole. Tamo muya phalnai rok bor camera kha. Phaidi, phaidi. La phaidi. La phaidi. Toro mera bosu. Udak mena khon khali tata baro. Rodi, rodi. Koklai, koklai cha. Hey, department. He? Tango. Local se bong, local. Ai bokhe sarwi abo tongo. Bong bokhe sar kari phung. Ha, local khai da akhai o tom tom gari bai o sar bosta bosta tangle bo ta munu gari kokol si. Ni munu gari luklai si bong. He? Obo joto imoto nung to wanjwi rokni sobai toi phalpaio. Nini moto sar gwnang. Sobai khe wanjwi sini sobai khai. Chini borok sobai khai tani khai sar kwrwi phung. Bokhe sarwi ya phale. Local. Local, local. Lalai or khai. Ya sar I phanok le phanok khai. Phanok budi sar roja. Sar sar tamo to nung mai sar ma to. Thik, thik, thik. Sotto sai phalo nung kaisa. Sar sar o. Aikheno phala nango. Sar kwrwiba tamlai tongsi tak dino no. Chwng sar no chaise ma tong khio. Mai bo sar, mui bo sar. Sar biki. Je phung sar bai sar se. Muya sini. O sar chathar no chwng ayu komio. Muya sini se sar kwrwi. Muya sini se kwrwi. Muya khe tamo huk tola no wngkhe sar wngkha phle. O muya, muya duba ganai se, wa duba ganai se sar lukhlai roi phung. Laiphalang, laiphang no. Abo nwng sar rok wngkhe bo rokhlai se. Obo sungra. Ta muya sar ganai salai tongkha bole borok. U bosago. Ta muya sar ganang phung hino. Nok sar bosta bosta telangoi lukhlai phungo muya ngodeyo. Wa dubago hino salai tongkha. Ha? Salai hoisa. Laya kha oro hai bang khai ta tugdi. Allah nok laya muya. Ni o muya 50 paigala khule ase gorja khai di to. Paya kha horoi roi na. Bini aisa delivery charge lagala. Telai roi mani hinoi. Ang horoi roi na ase hinja. Ai ke gina gina khai to di. Nong ma hoda ta.